Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK, la chaîne-nwen Karim DZ Info. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, u tanemmirt-nwen. La direction n terbaɛt n la JSK ssawḍen akken ad d-awin xemsa imyurar. Deg wasmi i yebda lmerkaṭu-agi, wwin-d amezwaru d Duxa, rnan-d Fataḥ Ṭaleḥ, rnan-d Menṣuri, rnan-d Bumecra. Wass-agi yella ustenyi n umyurar d ajdid, wagi arrière droit, imi qqaren Usama Qettal. Wagi d amyurar aqdim n terbaɛt n Burǧ Buɛririǧ, i yestenyan di terbaɛt n la JSK 4 iseggasen. Amyurar-agi ilul le 13 mai 1997, yeɛni yesɛa 24 iseggasen kan di leɛmer-is. Nettmenni, ncallah, ad d-fken le plus i terbaɛt n la JSK. D ayen nettmenni, ncallah, ad d-ḍunin. Wagi j'espère ad d-ḍunin, ad d-fken le plus i terbaɛt-agi-nneɣ, parce que neḥwaǧ imyurar ad d-ifken ajdid. U la direction-agi tajdidt, normalement, qbel ad ifak lmerkaṭu-agi, bɣan ad d-awin aṭaku diɣenna, aṭaku ajdid, bac ad yili illa lhedra ɣef aṭaku-nni n Taraǧi Tunusi, win ilɛeb di Lmuludya Yindi. Xaṭer Lmuludya d aḍay tiderḍin aseggas kan, tfuk lkunṭra-ines, yuɣal terbaɛt-agi. Normalement, terbaɛt-agi neɣ la direction-agi n terbaɛt n la JSK bɣan ad t-id-awin, wagi d Ben Saḥa. Tessnem-t merra amyurar-agi, d acu ad d-nini, ur nesɛi ara acu ad d-nini fell-as, après ad nẓer ma d agla ixbar-agi iṣeḥḥa neɣ iṣeḥḥa ara, après ad d-iban. Wagi kan i la vidéo n wwiɣ ass-agi, u tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. Ur tettut ara ad tlaykim la vidéo-agi, aytmaten, u tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas.